Salsao na·tok rim·e cha·gipa dongachim. Uno jikgipa saksa aro depante sakgittam dongachim. Ua salanti na·tokrangko rim·e rajana palrongachim. Salsao uni na·tok rim·mitingo uni milsio ang·ki mangsako man·aha. Ia ang·kiara sonani ang·ki ong·achim, uko dingtang bucket-o donataha. Salgipino na·tok rim·gipani jikgipa an·tangni nokko rongtalatengachim. Uni indake nokko rongtalatmitingo saniba bolako knaaha. Nang·ni kam ka·ako donbo, na·a kam ka·nabe? Buchuma nikaha, uni sambao ang·ki bolengachim. Mai, ma na·aba bolna man·a daka, ang·ki mangmang? Buchumaara ang·kini indake aganani gimin ka·o nangengachim aro ang·kiko bucket-o donataha. Segipa na·tok rim·achini re·bapilo nokona sokbae cha·aniko cha·na am·engachim. Unon ang·ki agantaiaha. Oi, angnaba maikobarang cha·ani on·bo. Ang·kini indake aganana jiksesa jagokaha, indiba ang·kina cha·aniko on·aha. Na·tok rim·e cha·gipa ang·kina on·chakgipa plate-ko ra·na re·angpilon ua plate-o sona rara gape dongsoaha. Indaken uamang salantian sonako man·rongachim. Na·tok rim·e cha·gipa ia ang·kina bilongen ka·saaha. Salsao ang·ki buchumana indake aganaha. Re·angbo, rajana aganibo, anga bini chonbatgipa demechikko bia ka·na am·enga. Buchuma re·angaha aro ia kattako rajana aganeaha. Uni demechikko ang·ki bia ka·na am·enga ingipa kattako knae raja ka·dingaha. Indiba buchuma ang·kini gimin name tale aganaha. Angni chanchia gitade raja aro ranirangni bi·sasa ong·genkon ine buchuma aganaha. Re·angbo buchuma, ia kattako ang·kina aganibo. Anga bina angni demechikko on·na man·gen, bia knalo angni nok sambao berako tarina man·a ong·ode, ia bera angni nokna bateba chubatna nanggen. Bia knalo ia berako tarina man·a ong·ode, angni demechikgipako bina on·gen. Na·tok rim·e cha·gipani jikgipa ia kattako ang·kina aganeaha. Ang·ki ia buchumana gol ge·sako on·ataha. Ia golko ra·angbo, ia golko ra·ange rajani agangipa biapo chang·gittamna dokbo. Knalo pringon ia biapo bera dongaigen. Buchuma golko ra·ange ang·kini aganata gita dakaha aro rajako grongna re·angaha. Salgipino raja tusiaoni mikrake kelkio niaton ua nikaha, uni agangipa biapo bera chuprete rikaha. Buchuma rajako grongna re·baaha aro aganaha. Nang·ni katta agangipa chu·sokaha. Atcha, jeba ong·kan, indiba angni demechikgipako on·jawa. Ia ang·ki angni pul bagano chirangko tarija ong·ode, ia chiko tarina jakkalgipa bosturang sonani rara ong·na nanggen. Unosa angni demechikko on·gen. Buchuma pul bagano uni ra·bagipa go·olchi chang·gittamna dokaha. Pring seng·ora ia bagano chirangko tarie man·aha. Raja ku·chakaha aro uamangko salsani ja·manan bia ka·e on·na am·aha. Ang·ki na·tok rim·e cha·gipana indake aganaha. Na·a ia golko ra·angbo, ia golko ra·ange a·brichi ro·ong donggipao doktekbo, unon saksa mande nang·ni nanganirangko sing·gen. Unon na·a indake aganchakbo, nang·ni raja angko nang·oni bosturangko ra·na watata. Na·a bina sonani bostu rarako on·atna nanggenna. Ia bosturangara me·chikni gangipa ba·ra aro skoo gangipa mukut aro gitoko gangipa chen. Na·a iarang bostuko angona ra·babo. Na·tok rim·e cha·gipa re·angaha. Ua a·brichi sokangmane ang·ki jeko aganatachim ugitan dakaha. Na·tok rim·e cha·gipa bosturangko ang·kina ra·ba man·on, uamang rajani nokchi re·angaha. Rajani nokchi sokangmane bosturangko me·chikna on·aha aro bia ka·aha. Uamangni sakgni dongmitingo ang·ki uni jikgipana indake aganaha. Ua ang·kiara man·e cha·gipa rajani depante aro jadu man·gipa ong·achimna. Ia ang·kiara walode mande pil·a aro salode ang·ki pil·a dakachimna. Uamang dake golpoe golpoe walmano ua ang·ki mande pil·aha. Indiba pring seng·mano ia mande ang·ki pil·taiaha. Indake salantian walode mande, salode ang·ki ong·achim. Uni jikgipa da·ode una namen ka·saengachim. Indiba uni ma·gipa pagiparang ang·kiko namnikjaengachim. Uni ma·gipa pagipasan ong·ja, uamangni noko donggipa gimikan namnikjaengachim. Indiba ia ang·kini gimin kakket obostakode darangba name ma·sijachim. Bilsisani ja·man uamang bi·sa saksako man·aha aro uni bimingkon Benjamin ine donachim. Indiba iarang obostako nike uni ma·gipade namnikjaengachim. Aro segipana indake aganaha. Uni demechikgipana dingtang me·asako bia ka·e on·na ine uamang chanchiaha. Uko sing·na gita uamang an·tangni demechikchi re·angaha aro sing·aha. Uamangni demechikgipako sing·on, demechikgipa uamangna indake aganchakaha. Angko ang·kina bia ka·aha, aro anga unbaksan donggen. Pagipa indake aganskaaha. Anga nang·na indake mingsa agana. Anga angni ripengskarangko, man·e cha·giparangko angni nokona aganatgen. Uanoni jeba nang·ko bia ka·na am·a ong·ode, na·a iako bia ka·na nangtelgen. Attamo uni jikgipa ang·kina ia kattako aganaha. Ang·ki aganskaaha. Na·a ia go·olko rama sambachina ra·angbo. Aro ia go·olchi ramako doktiktikbo. Unon saksa mande re·bagen aro nang·ko sing·gen. Maina angko okamata, nang·na mai dakchakaniko nangenga? Unon na·a una indake aganchakbo, nang·ni raja angko watata, ia kattako nang·na aganna gita. Na·a bina sonani ba·ra aro epil rongsa aro gora mangsako on·atbona. Uni on·atgipa bosturangko ang·kicha ra·ange on·aha. Ia walo ang·ki uamangni nokona a·gital mande dake re·bana chanchiaha. Ang·ki re·angna skang uni jikgipana indake aganangaha. Na·a angko nike darangnaba aganabe, agana ong·ode namjawa. Anga gorao re·bagen, na·a nang·ni nogipa baksa atchonge dongsobo. Anga nang·na epil rongsako ra·bagen, ia epil rongsako na·a ra·bo. Na·a ia mandeko ma·siama ine saobarang nang·o sing·a ong·ode, na·a aganchakbo angade ma·sija ine. Indake agane ua nokoni re·angaha. Uni jikgipa nogiparang baksa ang·kiko nichaksoengachim. Uchi ang·kiba a·gital mande dake gurio gakate re·baaha. Re·bae epil rongsako ua me·chikna on·eaha. Ua me·chik epilko ra·e an·tangni nokchi re·angaha. Ua epilan uni segipa ong·achim. Indiba ia me·chikni pagipa gipin me·asako aganatna chanchitaiengachim. Aro saksa me·asako okamatna chanchiaha. Ia changba ang·ki uni jikgipana indake aganangaha. Ua aganaha, ia changde ua sonani epilko ra·bagen ine. Re·angna skang ang·ki uni jikgipana indake aganangaha. Anga ma·sia, da·alde na·a angko tol·e on·chongmotgen. Indiba me·chiksa jechakaha, anga darangnaba aganjawa, na·a sawachim. Attamangchibak ia mandeko nisona gita uamang an·tangni nogipa aro pagipa baksa atchonge dongsoengachim. Ang·ki an·tangni gorao re·baaha aro sonani epilko una on·aha. Me·chikni ma·gipa me·chikchi re·ange uko dokaha aro sing·aha. Ma na·a ia pandeko namnikjama, jada me·chik? Ma·gipana kenenba ua indake aganaha. Indiba a·ai, iara ang·kianba. Me·chikni ma·gipa ka·o nangbataha, maina ia kattako skangni aganja ine. Ta·raken demechikgipa amangni room-chi re·ange sonani ang·ki bimang donggipako ra·ange wa·alo so·e galaha. Ang·kini jikgipa indakpile grapaha, indiba uni segipa maming saloba unona re·pilbajaha.